Je ano naisrenairok daiti daiti comment tolao swi, musuk, wok, tok, dinosaur tei alada je animal tongmani joto daiti daiti comment khairwk baidi. Je ano naisrenairokni bangwi kaisa sujok. Tinini deputation borokni no nugwi siring siring khe tongsok manliya. Kok wngkha omo hai, chwng block rogo BDO ni thani twmani bangwi deputation rw. Deputation wngkha hwnkhe chwng sadharanto twi ni bangwi, pherang ni bangwi, lama ni bangwi, tak er moddhe no chini oro Tripura o flood cholwi thangkha, lama rok tabuk phano clear wngya kho, kwbangma jaga kwbai kibi tongkho botwi rokni bangwi. Ba nanan dhoroner samajik ba arthik somosya rokno twiwi ba samung rwdi, regani samung rwdi, bo hai rokno twi chwng deputation rwlai. Omo joto rajnoitik dol no rwo, boni bangwi kuno dimot kwrwi, rwdi, kaham kok. Kintu boroni demand nugwi ang bo ma mwnwi gra se. Tama demand? Tipra Accord daiti daiti implement khai thung phu. Block si Tipra Accord daiti daiti implement khai thung. Tei kaisa tongo village nirbachon daiti daiti khai di, thik tong, bono khai di, kok kwrwi. Tei kaisa wngkha 125 amendment bill, bono bo romano kok kwrwi. Kintu nirok je accord je khais bai ha ageno, nei kendro sorkar bai si. Hinkhe o block level ni ei je officer, bole kendro sorkar ni siri tor kuklang, aswk de boroni power wnglang. Ar kono kono jaga to ei poster o bubagra long live rok hinwi swijak tongo, bubagra long live o slogan no sa de state slogan de gusona khai di rok hinwi de salai ni thanglai si de sala samaliya. Haiphano omono kaisa uansuk thai kwlaio. Kwrwi kha, dim borokni thani twmano twiwi bo borokni thani thang sinai, boni kuno lama se kwrwi kha. Waisa sao kusna kus, waisa sao no compromise without Greater Tipraland, waisa khe sao interlocutor, mane tei kus kwrwi kha boni thani. Hingke 6 mas bo tak lai thangwi bisa se kai tonglai lang ha. Eu montri wngnai rok bo 6 mas bisingo no post swlai rok ya, hingke montri yakanai hwnwi hwnai rok bo yakaliya. Hingke boroni thani kus kwrwi kha. Hingke bwskango village election rok phai tongo. Hingke kaisa kaisa natok tongma phunugo-nai. Hingke omono natok. Ar tei kaisa belai khe dukhojonok, borok kwbwi kwbwi no tabuk akaijak bai salaha o slogan rokno, o tongmung rokno. Borokni mass, mega mass deputation holaima jaga ang oro mega rok mane bat si rojdi oro jaga deputation o je masa mangni bwskangni neta peta rok, je masa kuknai rok, kisa masa samung mai tongnai rok, borok kaisa sini wng tong si. Hingke borok bo twlwk twlwk buchi laha, obosoi buchiba nango. Kaisa kok kaham khe khna di, Tipra Motha wngkha soi soi BJP ni agent, BJP ni dalal, mane tei oro jaga kuno dimot kwrwi kha. Soi soi batpar. Suja kok chini Kokborok bai khe thokai. Omoni sara tei kuno word se borokni bangwi kaham ani bukhuk tei phailiya. Aswk khe borokno bibranto khaikha, aswk khe borokno thwngkha, mane aswk khe borokno jwngjalo khiklaikha. Siklarokni thani ang koyani muchugo, angbo jubok, angbo sigo. Nirok o Tipra Motha BJP IPFT ni sorkaro ei 6 bosoro 56,000 chakri kwrwi kha, komwi thangkha. Bono se uansuk di nirok. 56,000 nirokni jotoni se somosya borok chakri, kormosongsthan. NABARD, chini GMP ni khoroksa adong sakha, chini Radha, Comrade Radha tamo sakha ba, NABARD ni je ei borok research khaimani, onusondhan khaimani, totho namani, Tripura wngkha tabok ek somoyo 4 number o, 6 number o tongmani. Tabok 26 number o thang sogwi kha rojgar ni beparo. Bwswk khoroksa gor ai matro 9,000. Age Manik Sarkar swarno jug cholwi tongwi hopro 2011-12 sal rogo. Kwbwi kwbwi ni aphro swarno jug. Borokni thani chakri ni aswk crisis wngya. Rojgar, ai, income khub kaham. Living standard kaham. Crime kwrwi. Kintu tabuk tongmang kha ba? Bam ni jomona o 2018 o sasi 800 sasi HIV rok kwrwi. Bosi tabuk 8800 ni sai kwbang HIV rok. 2018 ni pore Masa pha engineer najakliya, masa phano doctor niyok khaijakliya. Even covid ni somoyo nijeni pran no juki rowui jara duty khainai nurse, borok sasi temporary nurse. Jara course khai phaijak borok no hai temporary khai namani, borok sasi beton pura ma sokya kho. Omo wngkha BJP, omo wngkha IPFT, omo wngkha Motha. Hinkhe o kok rokno divert khaini bagwi tabuk toma khai tongkha, Hindu Muslim nang rwa nangnai, wansa borok nang rwa nangnai, joto ni se khoti wngnai chwng jara kwrwi borok rok. Haini bagwi no siring siring khe ta tongdi takhuk, phataro wngkha di, lama wngkha di, omo hai batpar rokni birudde chwng teibo kothor podokhep khai lorai ma khainai bwskango sujug mankha khe borokno o rajyoni theke namo nisan borokno mitiroi ma rwnai. Aswkno hambai.